Келе турады аллыбызда ай, Зулхиджа ай. Зулхиджа ай хаджиликни айыды, къуллукъну айыды, намазны, нафила, сууабланы, садакъаны айыды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханды: «ما من أيام», джокъду, дейди, кюнлени ичинде аллай кюн, ма бу кюнле болмасала, «العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Эм бек сюйген Аллаху Тагъала солих ишлени ма бу Зулхиджаны 10 кюнюндедиле. Аллаху Тагъала Къуранда да айтхан этеди: «والفجر وليال عشر» деб. «والفجر» деб Аллаху Тагъала эртден намаз бла ант этеди, аны ызындан «وليال عشر» дейди. 10 кюн дейди. Ма бу Зулхиджада келе тургъан 10 кюндю. Бу хадисни магъанасын ангылаб сейирсиннгенлерине къарагъыз сахабаланы. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, айтханында, Аллах эм бек сюеди солих ишлени этилгенлерин ма бу кюнледе дегенлеринде соргъан этгенле. Даже къазауатдан дамы ашхыды бу кюнледе солих иш этген деб. Кёрюб тургъанла Къуранда, хадиследе къазауатны, Аллахны джолунда динни джаяма деб ол къазауат этилгенни дараджасын кёрюб, эшитиб тургъанла да, соргъан этелле. Даже къазауатдан дамы уллуду бу кюнледе сууаб ишле этсенг, эй Аллахны келечиси, дегенлеринде, Аллахны келечиси айтад: «Хо, — дейди, — ولا جهاد», — дейди, — «даже къазауат да джетмейди, — дейди, — бу кюнлеге, джангыз бир адам болмаса, — дейди, — рысхысы бла, кеси бла биргелей чыгъыб Аллахны джолунда, не рысхысы, не кеси къайтмай къалса, джангыз ол боллукъду уллу, ол болмаса, ма бу 10 кюнде этилген сууаб ишге джукъ да джетмейди», — дейди. Бир зат да. Сиз сейирсинигиз бу Зулхиджаны кюнлерине, бу кюнледе ораза тутхан да сууабды. Нафила намазла этген да, садакъа берген да, аны тышында сиз башха заманда этелмезлик, не затды ол? Хаджилик, Арафат кюн, Къурман байрамны кюню. Ма ала бары да джыйылгъан этгенле ма бу айда. Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде, ол ахыр 10 кечесинде къаллай къуллукъ этиб, Аллахны аллында къаллай ашхы эселе, ол 10 кече, ичлеринде Къадыр кече барды. Ма аллай бир ашхылла ма бу Зулхиджаны 10 кюню, и аны ичинде барды Арафат кюн.